Khurumjari Image TV meeting tabiri basingbu menen nongmai them na taram na oksari ngasi nungtilgi pau pizari nungai ba punsi mahing amada hingnaba wetland kanba haibasi isagi tawdraba yadraba tawdangni haina Forest Environment and Climate Change Minister TH Biswajit na phongdokre wafam masi ngasi malengi mafam kayada World Wetlands Day thauram pangthokpagum Manipur da so Wetlands and Human Well-being haiba thimda Directorate of Environment and Climate Change na sinduna Lamphelbata Laiba National Institute of Technology gi East Campus ta pangthokhiba World Wetlands Day gi thauranga mari leinana phongdokhibani thauram aduda Forest Environment and Climate Change Minister TS Biswajit Water Resources Relief and Disaster Management Minister Awangbo Niumai Additional Chief Secretary Dr. Binit Joshi na thauram mapu oina saruk yakhi thauram adugi mapung oiba thauram adu pangthokringai mangoinana Wetlands of Manipur haiba thimda tongan tongan ba school singdagi lakpa mahiroi humphuna saruk yaduna painting competition amasu pangthokhi mapung oiba thauram photo exhibition ama pangthoktuna hodokhi ngasi pangthokhiba painting competition mamangda pangthokhiba quiz competition photography competition da makok mathang tarakhraba singna certificate ka loinana selgi mana piduna makhoibu pukning thogatkhi thauram adugi matangda wa ngangladuna TS Biswajit na hai Lamphelpat asi semgalakpa asina maram oiduna anoba use kaya mafam asida lakpa hore miyoibagi punsida nature haibasi sangdraba yadraba amani nature yokhatpa haibasi miyoiba ama oina khwaidagi maru oi amaromda matam mamada wetland samangarom leirami adumakpu hojik mangsilaktuna masing aduki mati khanthare haiba yai asigumba mangsilakpa kaya asi kannaba leingaki maikaidagi kanna honari leingak natraga mari leinaba department khaknana wetland asi kangani haiba leite mipum khudingma wetland kanbada achoba thongdang loba changi haiba wafam phongdokhi na ai sandok pamje duna khoi leriba world gi oina shu akhoi wetland ji degrade torpasi 90% torpasi akhoi kanada early akhoi leriba sok listing amaga satret tagi 90% se degrade tawre na like palli buse masima adu taragadi yengbiro 90% ma gadi akhoi environmental ngasi aduna kari thole nature da kai ba mapire maduna kari global warming na chingba aduga akhoi regulate tawgadaba akhoi ecology aduga towan bai khoi gi leiba environment da leriba koi ba da leriba mioi ba da akhoi gi even water quality da oiro natraga na akhoi domestic use da oiro natraga environment da how riba how check natraga o pambi sing da direct da pot na myam jing se masi matam du kai ra la abane ba aduna ngasi de ko da directly kari ga da mak na ko na ngasi akhoi gi leriba o pambi thaga da bani aduga akhoi environment protection tawga da bani hair po se akhoi mioi da direct pa dune herman ba da ki ngasi hair ko ne hair se akhoi myam pulamangna akhoi khanda bin sigi tanja silauja daga myam da ningseng bo ena thamjage aduga akhoi ngasai Nakalamar Minister Awangbo Niumai na phongdorakpada akoibada leiriba thawai panba sing yaudana miyoiba khaktamak hingba ngamloi masi scientifically khaktanatana ipa ipu sing nasu haibirambani miyoibagi punsiga lamlakta leiba thawai panba singa mari leinai haiba asi lairik haiba sing nasu haitaba sing nasu khangi adubu atai thawai panba sing hauji karam haina hingibage haiba asidi masigi lamda thizilliba khaknatana atai lairik haiba sing nasu khangde haina phongdokhi lehanba ujek singgi sa tungan bagi jejak adu da panghanba adu dagi ising apaba khoi damak tum panghanba haibasi hauzik kan gi modern people sing except those people who studied in this field most of us I will say did not know how do we exist on this planet. We thought we can just go on living like this. Haukiba tha January kuntrada kuki khulai paiba singna Imphal West ki manungsan na leiba kadang bangi akoiba amadi kautruk maning singda bom yauna nongmai round kaya kapsilatuna landarakpada leikidraba khulngakpa ani gi haksang ngasi rim smoke ta gi lowkre makoi gi aroiba mathong mangam kadang ban singkhongda pangthoktuna leirol sankhre hairiba thodok aduda leikidraba palace compound wangkhai
Thangapatagi Nongthomba Michael Sahi Kuntraumdoi Apokpa N Imo Amadi Sagol Tongba Mamanglekai Maisnam Ibomsa Elias Khaba Sahi Kulumdoi Apokpa M Hemantagi Imung Manung Amadi Arambai Tengwal Unit Singi Miyoi Kayana Ayu Angan Badagi Rimski Mokta Laktuna Makoi Haksang Laura Batunda Makoi Ponafam Lamdamda Puki Makoibu Purakiba Lambi Singda Miyam Sing Tolaktuna Ikai Kumnaba Utuna Hailai Katki Tungda Makoyani Thawai Yaudra Bahaksang Kangsup Singkhongda Puraktuna Miyamgi Ikai Kumnabu Utpaga Loinana Makoyi Aroiba Mathomangam Pangtokuna Leirol Sanki Ningsing Bayai Hairiba Thaudok Adu January Kuntragi Numijumba Matung Pung Anirom Tarakpa Matam Kadangban Part 2 Bethel Sing Amadi Kautruk Maning Singda Akan Mamongda Bom Amadi Nongmaina Mafam Aduda Khulngak-tuna leiribasingda landarakibani khulngak-pasingi maikaidagi so handuna nongmai kapki maduda makoi ani leikidabaga loinana ani amana asok apan nangkibani asok pasing hojik su rimsta layengli Indo-Myanmar border seal tauba amadi pre-resign movement cancel taukiba yaning de haiduna memorandum amangasi All Naga Students Association Manipur Ansamna Governor gi kuthang da Home Ministry yauhan naba pisinkre Manipur Press Club ta pangthokpa paugi mifam amada Ansam gi President M Luikang Laksan Nahai State na law and order gi fivam asi ngapa ngamdrabadi center government na yengsinpham thoki irang asida kuki amadi maitai singna fauriba adu aikhoisu khangi adum oinama irang asina naga furup singdasu saungna akaiba piri January tha asi khaktada mifami punnamadi harassment kaya ama naga singda pirakre masida leingaknasu ngak thokpa ngamdre irang asida naga singbusu singsinnaba honariba asi tawbiganu aikhoidi tangdu leitaba pami haina fongdokhi maduna masi kumasida maitai wairosu kuki wairosu masi kumasi akoi busu yentapio mak koina landuda changningbegi karisu laite akoina pamba habudi peace haibune akoi manipurda santi purakpa haibse akoi pami maduna I want to appeal to both the communities of Kuki and Maitais not to drag the Nagas into the conflict madu makudi I community anibu I appeal to Germany. Thank you. Amaromda Ansamgi Tribunal AC Thotsona High pre-resign movement cancel Tobana Manipur illegal immigrants sing Sangsilakriba asi Tenganaba solution oiroi illegal immigrants sing Sanglakpa Tingnaba Atai Atopa Pambai Kayama Lay Manipur NRC gi base year 1951 Oihanduna illegal immigrants sing Sek Tawayai Population Commission Nama Linkhatuna Population Sek Tawba Madi ILP Fazana Satna Hanbana illegal immigrants sing Sangsilakpa Tingbagi Asengba solution adu oigani border ga mari lainana policy kaya ama semlabasu law enforcers sing na puksel sengna thabak tawdrabadi illegal immigrants sing adum sanglakani masi law and order fail oibanani Home Ministry na puksel sengna thabak tawramlabadi ngasi Manipur gi oirakliba fivum asi oiramloi border fencing tawgani haiba asi ideological oi pre-resign movement yahanba asi asumba khongthangni haina khaluraba matungda FMR asi pangtholakadra hairaga cancel tawkiba asi yaningde haina fongdokhi akoina chitna law ain semasu akoigi law enforcing agencies security enforcing agencies sina sincerity leiderdi mashi di kali shu tawbu moi adu mashi influx na thalaga lei mashi it is the failure of law and order especially Home Ministry makoigi India ge bara military singna maduda border the main dawra lei makoina sincerely masi main dawramba masi vigil dawra leiramadi asigum masi akoi thoroi dagadabni aduga Palace compound da leiba Medillion Eye Care da ngarang numit jumba pungtani thoi khara helakpa matamda angoba machugi Activa amada tongduna lakpa masak khangdaba nupa anina nongmai ron kaya kapsilamba bu yaningdaba fongdokladuna wakan mifam phamkre wakan mifam aduga mari lainana Medillion Eye Care gi Assistant General Manager Jacob Khaidem Nahai
Kari maramgi miyam tinba mafamda nongmai kapsilibano miyam tinba mafamda nongmai kapsinbagi thaudo matungda amuk hanna tawbiganu karigumba apamba aningba kaya leirabaso wakal tana wari sanabagi matam pibiyu Manipur me ahumdagi hauduna ngasi phawba sathariba lan asida medical ambulance na miyamgi dama angamba mateng kaya pangduna lakli makhatana su wabu wadaba thidana pangki gani haina su phongdokhi kita kan nabi orang. Aduga, apa ni kasi press meet kau jadi si nerang Februari tari amma. Apa ni jelas compound lagi jadi ba Medline I care sida. Nama caption biram le. Kau mangjau nana dari hari ni kau iman siang di mati hakip selite. Aduh kau tak singna soi berhai bebo. Kau cingna belai je. Tak singna. Aduh mirakta. Kau kasam lagi thong masih kau tak singna terjun tahu je. Aduh me kita ngasi Jiribam district ki Jiri college ki conference hall da numitare ni chupna sathagadaba Directorate of University and Higher Education Government of Manipur Imphal sponsor tawraga Department of Geography Jiri college Kadam Tala Jiribam amadi Department of Geography Manipur University Kanchipur Imphal ani sinduna 1 week faculty development program application of remote sensing and GIS in geography studies hybrid tauramama ngasi dagi hodokre Department and Mohan Singh Jiri College ki IJAC coordinator Nongthombam Dhyansan amadi online ki kuthangda saruk yakiba Directorate of University and Higher Education Government of Manipur Imphal gi OSDID Dr. Nomaitem Ajit Singh su Presidium members oina saruk yaki Asigi thauram asigi matangda Jiri College ki program coordinator FDP Department of Geography gi HOD Dr. T.H. Somarendra Singh assistant professor na phongdokibada ngasidagi hauraga February tang 9 fawwa sathagadaba 1 week faculty development program application of remote sensing and GIS in geography studies haiba program ama Department of Geography Jiri College Kadam Tala Jiribam amadi Department of Geography Manipur University Kanchipur Imphal anina khusamnaraga program asi pangthoklibani program asi Directorate of University and Higher Education Government of Manipur na sponsor tawibani program asi gi maru oiba pandamdi New Education Policy 2020 lakpaga loinana haukiba sahidagi Manipur University da chatnaba hokre New Education program asina maram oiraga anauba kaya ama hapsilapana maram oiraga oja singbu hena update knowledge oinaba Directorate of University and Higher Education Government of Manipur na paikhatpa achouba thodang amani masigi manung sanna Jiri College asina program pangthoknaba proposal thagat chakhibani masida Department of Geography Manipur University Kanchipur Imphal na yabirakpadagi program asi ngasidagi hodokibani aduga yamna laibok thibada Manipur da thokliba irang asina maram oiraga sathok chasinda khudong sadabana maram oiraga participate jing lakte adubo online gi khuthangda program asi participate singna saruk yari haina phongdokhi matang asida ngasinung thli pau pizaba loijare ims tv meeting tabi riba singbu amukhanna khurumjari